Assalamu alaikum, dear students. Today we will read the last two pages of the lesson, Rustum and Sohrab, a short story. इससे पहले हमने उसको इसके 4 पेजेस पढ़े हैं. आज हम पेज नंबर 104 और 105 ये दोनों पेज पढ़ेंगे, इसको कंप्लीट करेंगे इंशाल्लाह. इससे पहले कि हम स्टोरी पढ़े, इन नटशल में बताऊंगा कि रुस्तम जब काइकोस ने उसको बुलाया कि सोहराब हमारे जनरल्स को ख़त्म कर रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं, कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता है, फिर लास्ट में रुस्तम उसके मुकाबले के लिए निकल पड़ा. जब रुस्तम ने उसको देखा तो उसको उस पर तरस आया और उसे अफसोस हुआ कि ये नौजवान बहुत जल्द मर जाएगा मेरे हाथों से. उधर सोहराब को शक हो गया, उसके दिल ने जैसे गवाही दे दी कि यही मेरा बाप है, यही रुस्तम है. हालांकि रुस्तम एक प्लेन आर्मर में, एक प्लेन जिस तरह एक आम सिपाही वो आर्मर पहनता है, शील्ड पहनता है, वही पहनकर मैदान में उतर गया. लेकिन फिर भी सोहराब को जैसे लगा कि ये उसका बाप है. आगे क्या होता है वी विल रीड एट पेज नंबर 104. आप खोलिए, अपनी टेक्स्ट 104 पर है. But Sohrab was not frightened. जब रुस्तम ने उसको ललकारा, उसको जंग के लिए उबारा, तो सोहराब नहीं डरा. He drew his sword and rushed at Rustum. उसने भी अपनी तलवार निकाली और रुस्तम की तरफ दौड़ा. Their swords clashed and a great fight followed. दोनों ने अपनी अपनी तलवारें निकाली और फिर एक बहुत बड़ी जंग हो गई उन दोनों के दरमियान. The two armies stood on two sides and watched the fight. सोहराब की आर्मी एक तरफ और रुस्तम की आर्मी फौज एक तरफ तमाशा देख रही थी. All day long the two warriors fought. पूरे दिन उन्होंने लड़ाई की. And all through the night. फिर पूरे रात भी. For 3 days they fought. 3 दिनों तक लगातार उन्होंने लड़ाई की. Till at last Rustum began to wonder whether he was going to lose. रुस्तम को ऐसा लगा कि वो हार जाएगा, कि वो मुकाबला और नहीं कर सकता है इस नौजवान से. What a terrible disgrace it would be. कैसी बेइज्जती हो गई उसकी. उसे लगा कि अगर मैं हार जाऊंगा तो ये मेरी सबसे बड़ी बेइज्जती होगी, क्योंकि आज तक मैंने किसी से हारा नहीं है और आज एक छोटा सा लड़का, छोटा सा नौजवान मुझे हराएगा, ये मेरी सबसे बड़ी बेकदरी होगी, जिल्लत होगी, रुसवाई होगी. His spirit was roused. लिहाजा उसकी हिम्मत जाग गई, उसकी कुव्वत जाग गई. और raising his sword, उसने अपनी तलवार को उठाया और his head, सर के ऊपर, and shouting his war cry, रुस्तम, he rushed at सोहराब. ये वार क्राई उसका एक हथियार था. इस वार क्राई को सुनते ही दुश्मन के रूंगटे खड़े हो जाते थे, वो अपने होश हवास खो जाते थे. और यही सोहराब के साथ हुआ. वो नहीं डरा, बल्कि उसको यकीन हो गया कि ये मेरा बाप है, लिहाजा वो रुक गया थोड़ी देर के लिए. When Sohrab heard that cry, he was unnerved for a moment. वो रुक गया and dropped his shield. उसने अपने शील्ड को फेंक दिया और Rustum's sword pierced his side and he sank to the ground. उसी लम्हे में, उन्हीं चंद सेकंडों में रुस्तम की तलवार उसके आर पार हो गई, उसके जिस्म में दाखिल हो गई. सोहराब looked up and cried, रुस्तम. सोहराब ने चिल्लाया.
رستم، اور رستم کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیوں چلا رہا ہے، یہ میری وار کرے سے اتنا کیوں ڈر گیا. رستم stood over him and said, "Fool, you are slain by an unknown man." آپ کو بیوقوف انسان ہو، آپ کو پتا ہے آپ کو رستم نے نہیں مارا، ایک اجنبی انسان نے مارا. "No," replied سہراب نے کہا نہیں. "It is not you that has slain me." آپ نے مجھے نہیں مارا. "But your war cry." جو آپ نے چلایا، جو آپ نے وار cry دے دی. But your war cry. If you had not raised that cry, اگر آپ نے یہ رستم نہیں بولا ہوتا, I would not have been unnerved. میں نہیں ڈر جاتا. The mighty Rustum, my father, shall avenge my death and punish you. میرا باپ رستم آپ سے ضرور بدلا لے گا، آپ کو نہیں چھوڑے گا. When Rustum heard these words, he stood amazed. رستم یہ باتیں سن کر حیران ہو گیا. When Rustum heard these words, he stood amazed. What talk is this of avenging your death? آپ یہ کیا باتیں کر رہے ہو؟ کون مجھ سے بدلا لے گا؟ He said, Rustum never had a son. رستم کا کوئی بیٹا ہی نہیں ہے. Yes, he had, and I am that son. ہاں، اس کا ایک بیٹا ہے اور میں ہی اس کا بیٹا ہوں. replied سہراب نے اس کو جواب دے دیا. At these words, Rustum dropped on his knees. رستم گر گیا زمین پر، گھٹنوں کے بل گر گیا. Trembling, تھر تھرا رہا تھا. He bent over Sohrab's body and his eyes fell on the stone tied on his son's arm. اور اس کی نظر اس پتھر پر پڑ گئی جو اس نے اپنی بیوی تنیما کو دیا تھا، اور تنیما نے اپنی بیٹے کو دیا تھا تاکہ اس کا باپ اس کو پہچان سکے. A sharp pain pierced his heart. اس کا دل زخمی ہو گیا، چھلنی ہو گیا، کیونکہ اس کی گود میں اس کا اپنا بیٹا مر رہا تھا. He gathered his son in his arms and cried. اس نے اپنے بیٹے کو اپنی گود میں لیا، اپنے ہاتھوں میں لے لیا. Oh my son, I am Rustum. I am your father. میں ہی رستم ہوں، میں ہی آپ کا باپ ہوں. He broke down and couldn't speak anymore. وہ ٹوٹ گیا اور وہ کچھ کہہ بھی نہیں پا رہا تھا. He threw his arms around سہراب. انہوں نے اپنے دونوں بازو سہراب کے ارد گرد گھمائے. Clasped him to his heart and wept. اور اس کو اپنے گلے سے لگایا، اپنے دل سے لگایا، سینے سے لگایا اور رونے لگا. سہراب looked at his father's face and said. سہراب نے اپنے باپ کے چہرے کی طرف دیکھا اور بولا، Father, be comforted. آپ مطمئن رہیے میرے باپ. That you and I have found each other. کم سے کم ہم ایک دوسرے سے تو مل گئے اس جنم میں. Do not grieve over what fate has brought about. اب رونے سے کیا فائدہ؟ یہ ہماری قسمت میں لکھا تھا کہ ہم دونوں ایک لڑائی کریں گے جس میں مر جاؤں گا، میں آپ ہی کی ہاتھوں سے مر جاؤں گا انجانے میں. fulfill this wish of mine. اب میری یہ آخری تمنا ہے، اس کو پورا کیجیے آپ. carry me to your home. مجھے اپنے گھر لے جائیے. and bury me there. مجھے وہاں ہی دفنا دیجیے. so that people who pass by will say. اور جو بھی لوگ میری اس گریو سے گزریں گے وہ کہیں گے، سہراب the mighty Rustum's son lies here. کہ یہ سہراب کی قبر ہے، یہ سہراب کی یہ قبر ہے جو مائٹی رستم کا بیٹا تھا. whom his great father did in ignorance kill. جس کو اپنے باپ نے ہی انجانے میں مار دیا. یہ تھی this very tragic and sad story about this Rustum and Sohrab. Inshallah, in the next lesson we will do its textual questions.
آپ اس کو ایک دو بار پڑھیے، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اچھی انٹرسٹنگ سٹوری ہے. انشاءاللہ کل ہم جو اس کے کوشچنز ہیں لینگویج ورک ہے وہ کریں گے. ٹل دیٹ گڈ بائے.